bulantoy ha, bad kay na. Tinuod bitaw ate, basta buslot, borot yun. Te, mag-decorate na ta sa akong birthday ate. Pagilong bulantoy, so si Mana pamangana ang birthday. Mga buslot na yung balon sig dula dira. Pupusa na bulantoy, excited ra kay ka. Laina ni mo ate oy, wala man ni mo na-appreciate akong birthday. Pagilong bulantoy, tiguang nakaw kay angay. Kagulat, tinig birthday nimo. Laina ni mo ate oy. Hala yati, daganag balon ni bulantoy oy. Bulantoy! Bulantoy, nara ko diriya ba? Pagkapagto, dyan nimo oy. Ay, El, naanay ka diha El. Kabalong na ako diri, palingi-lingi pa jud ka. Daghan lagi kag balon bulantoy. Daghan lagi El. Birthday magod na ako El. Kano sa man imong birthday bulantoy? Sunod si Mana man daw to El, ingon ate. Ang buka imong bulantoy oy, sunod si Mana pa man imong birthday. Panghatag ka nabi. Di mo na ako ni panghatag El. Kanang baligya mo na ako ni El. Pang birthday na ko ba? Lagota pa na mo bulantoy oy, kana ragong green no. Isa ragong kabuk akong pangayoon. Di man kasabot El oy. Giing nagbaligya na ko ni. Nagpila man ang balon nimo bulantoy. Kining green El, mahal kay ni El oy, tag 20. Mahala na imong balon bulantoy oy. Pila man ka balon ang 20 bulantoy? Tolo El. Sige bulantoy be, papalit ako para na kay kwarta sa imong birthday. Ara El o. Arang 20 bulantoy oh. El, dili ko papasukan ni ate ani El. Nagibaligya na akong balon og 20. Nga nang kasukan man, kana noon na kay pang birthday. Tama bitaw El no. Bulantoy! Bulantoy, dili makakakita oy. Piwi lang imong daong da. Uy, tinawayon man kamigo oy. Bulantoy, tinuod bitaw hiri imong bakbak. Papalita kog balon be. Naade kay kwarta diha amigo. Kay mo palit man kana kog balon. Naa bulantoy. Sige migo, palitan na lang ni cheese kay migo man ta. Dalang kwarta migo oh. Narap pong balon migo oh. Hala yati, daghan nagbalon ni Shan oy. Ako wow, nangabuslot way klaro si bulantoy. Shan, asa man kagi ka na imong balon? Dagan lagi kayo na Shan. Pinalit man ni bulantoy Jess. Yati, Jess re baligyan ni bulantoy ana. Jess man kay amigo man may. Munggulod din si bulantoy ba? 20 akong gipalitan niyang balon tulor ra pa jud ko ba? Buslot pa jud. Wala ka, liba ka. Bantay lang jud ni si bulantoy. Gipalagot jud kong bulantoy ba? Bantay ra ka karon. Bulantoy, asa mo kagikan? Dito te, nagsuroy-suroy. Ngano maura man ay nabilin sa imong balon? Basta man tong daghan na ganina. Gibaligya na ko te para maakoy pang birthday. Munggulod jud ka bulantoy oy. Usa pa man ato i-decorate sa imong birthday. Sige lang god ate oy. Halinan bitaw kog 30 oh. Bulantoy, ambito akong 20 be. Kaya imong balon way klaro buslot. Bulantoy, kapag kapak nyo, jud nimo oy. Tanawa na ron, giuli ng balon. Sige lang god og buslot El, nindot na ang buslot noon El. Unsay nindot sa buslot? Ambito akong 20 be. Kay kung kondom ito mabuslot El, borot man gyud. Baba ni mo bulantoy ha, bad kay na. Tara, manguli na ta. Tinuod bitaw ate, basta buslot, borot yun.